Hello, loite ho. Tunia thusim sei ding u chu ahile The Shape of Water. A film kipat pat chun Eliza kiti numei khat ana kimu in, ama hi sopi neilou, achanga um ahi. Hiche pet in angonga dah khat ana kimun, hiche hi aneo a pat a hung um ahi. Eliza hi ham theilou, pao theilou ahi. Hiche jou chun aloipa Giles komin ahung in ahi. Amani hi in kinaicha cheng lhon ahi. Eliza hi government laboratory a ana toh akimun ahi. Hiche ana tohna mun a chun aloi numei khat ana kimun, amin chu ahile Zelda ahi. Eliza le aloinu ana toh pet lhon chun hiche lab sunga scientist thah khat ahungin, amin chu Robert ahi. Hiche pettah chun Jangminhao le aloi hon twi kikoina Sintex tobang khat ahin sonlut uvin, aumdan hi hiche sunga hi ganhing khat umdan ahi. Hiche Sintex tobang twi kikoina sunga um ganhing chu Colonel Richard in ahin mat ahi. Hiche jeh chun Eliza le aloinu jong chu lab pam langa ahin soldoh tauvin ahi. Aban scene a chun Eliza le aloinu in Richard khut ana kisuhkhah chu amu lhonin atija lheh jeng lhonin ahi. Bu ne dinga kisah laitah lhon hin scientist Robert chu ahungin lab langa che dingin ahung pui lhon tai. Lab umna lang chu ahung gei tauvin ahile, scientist Robert in lab kot chu ahon le muntin chu thi athang jengin, Eliza le aloinu jong chu akicha lheh jeng lhonin ahi. Scientist pa chun hiche Eliza le aloinu koma hiche lab sung hi kin chala nasuhtheng lhon ding ahi, nasuhtheng lhon lou le mol naneh lhon ding ahi tin adalha tai. Room sunga um thisan ho chu asuhtheng pettah lhonin khutjung kitan ni amu lhonin, aumdan hi hiche khutjung ni chu Colonel Richard na ahidan ahi. Hiche khutjung ni chu numeinu loinu Zelda in amu phat in akicha lheh jengin Doctor Fleming kou dingin ache tai. Zelda chedoh jou jou chun Eliza in hiche tank sunga kikoi ganhing mi tobang sa tobang chu agamudoh in, atija behseh jengin kichatnan alodim jeng tan ahi. Ajing jingin Eliza chu achangin lab lang ganhing kihenna langa chun ahungin ahile, ganhing chu chena kihen agamudoh in ahi. Eliza in ganhing neh ding atin, zero kikeng gep lou khat ahin choipeh tan ahi. Eliza jong akicha behseh jengin, zero kikeng gep lou chu akoma akoipeh in, ganhing chun zero kikeng gep lou akilah in twi noi lang akikholut tai. Chujouvin Eliza jong lab pam lang ahung lhaidoh in ahile, aloinu jong ana umin, aloinu chun, ipi khohsan tah lab sunga nagache ham tin adongin ahi. Eliza in jong, kithip teh, ima helou, Richard in akou lhon e tin ache lhon tai. Richard koma agalhung lhonin, Richard in Zelda koma, navamra chithan e, tin atonin anuin ahi. Chomkhat jouvin Richard in, nangnin hiche lab sung hi nasuhtheng chaichai lhon le nakile lhon ding ahi. Ajeh chu hiche ganhing hi ganhing nasatah ahin, kachanga South Africa vadunga kahin mat ahi tin aseipeh tan ahi. Richard in Eliza le aloinu koma, tahtah in gakisei le, hiche ganhing hi South Africa a um ho chun Pathen tia agel u ahin, kin hiti chun kakel thei poi. Ajeh chu hiche ganhing hi mi toh kilou lou, sa toh kilou lou, alien ho toh jong kilou lou ahi tin aseipeh tai. Abana scene hung kimu kitna chun Eliza le ganhing hi loicha golcha danin ahung kigopdoh lhonin, ajeh chu Eliza in aniseh a ganhing neh ding zero kikeng gep ahin choipeh jeh chu ahi. Alangkhat langa Doctor Robert akimun, ama hin guhthimcha Russia ho toh kimuto in, aumdan hi ama hi spy, CID hidan ahi. Chujouvin ajing jingin Eliza lab langa ahung kit in ahile, ganhing chu thikai chet chun in twi umna pam langa ana kihen in ahi. Hiche pet chun Eliza kicha behseh jengin ahi. Hiche pettah chun Eliza in hiche office sunga mi um ahi ahin hetdoh phat in, office ding langkhat na chun akisel den tan ahi. Hiche jou chun hiche ganhing sugenthei hi Richard ahi hi numeinu Eliza in ahin hedoh tan ahi. Hiche jou chun Richard in ganhing chu abol genthei lheh jengin, current aga jopsah le disco dancer a mithun bangin alam leuvin akipeh leuvin ahi. Chomkhat jouvin office sunga General Wade ahung lut in, aman hiche ganhing amu chun kipah lheh jengin ahi. Chuin officer pa le Richard kihou lhonin, Richard in hiche ganhing hi Amazon a um hon Pathen a agel u ahin, Ken vang hiche ganhing hi ganhing meimei a kagel ahi, tin aseipeh tan ahi. Chujou chun Doctor Robert in hiche ganhing hi ganhing nasatah ahi, eiho le Russia kikah a gal aum phat le gal sepai a man thei ahi, ajeh chu ama hi twi chunga jong hing thei, lei chunga jong hing thei ahi, tin asei tan ahi. Chuphat in Richard in doctor pa koma, Vah ro, hiche nathusei chu Uphoh in jong ajou e, tin athusei chu iman ana gelpeh pon ahi. Hiche phat chun ganhing chu athimil in doctor pa in Richard koma, hiche ganhing hi twi sunga akoi ute atile athusei chu in jong agelpeh pon ahi. Chujouvin doctor pa in officer pa koma, hiche ganhing hi operation bol a, atahsa ipi ti hung kisem a, ipi ti hung um ham ti hi khol ding, tin officer pa koma asei in ahile, anom in ahivangin twi lah a koi ding ti chu officer pa anom mong mong pon ahi. Hiche thu kisei le kisa ho hi Elijah in ajahdoh phat in tija behseh in in langa ahung kile in, aloipa in koma chengpa Gilles koma thu umdan ho chu aseipeh in, Elijah in Gilles koma, hiche ganhing hi ken huhdoh ding ventup ding kati e, atile, Gilles jong chu anom mong mong pon Elijah lunghang val in namphu a kithopi ding tia asei vangin thil chu achetoh thei tapon Gilles jong chu hiche mun chu ahin dalha tan ahi. Elijah chu alungnop mo lheh tan ahi. Chomkhat jouvin Elijah loipa Gilles chu ahung nung hung kit in, leiset chunga kakihoupi, kakivoppi chule ka insung mi hi koimacha umpoi, nang bou nahi. Tua nathusei ho jouse chu ipi bol a ipi pha ham ti chu kei ima nadong ponge, nathusei chu kanom tai, tin asei in ahi. Chuphat in Elijah chu akipah lheh jengin akoi tan ahi. Chujouvin scene chom ahung kimu kit in Russia ten Robert chu bomb khat apeuvin, syringe le lou kikhum khat jong apeuvin, hiche lou chun apetpen a mi khat athi milsah thei jeng ahi. Alangkhat langa Gilles le Elijah chun plan ajat jat agong lhon in hiche ganhing huhdohna dingin minute 5 kah a hiche ganhing chu hiche lai lab a kona pohdoh teitei ding tin akhel lhon tan ahi. Ajing jingin Richard room chu Elijah in asutheng in, hiche room asuhtheng pet tah in Richard chun Elijah mai screenshot alah kigot le Elijah chu ajam tan ahi. Chujou chun Elijah lab sunga ahung lut in CCTV camera chu mun chom lang ngetsah teitei ding tin ahe lele in ahi. Alangkhat langa doctor pa chu Richard office a ahung lut in hiche ganhing hi operation bol angaipoi tin ahung sei in ahi. Doctor pa chun Richard jah a hiche ganhing hi panna beh a operation kibolna thi thei ahi tin asei in ahi. Richard in doctor pa koma, hiche ganhing operation nabolna hetna themkhat beh nanei jong hi aphatna aphachom ahi. Kei jong hiche research kichai teng Shiroi Festival a kache ding ahi tin asei tan ahi. Doctor pa thusei jouse chu Richard in alahpeh lou phat in doctor pa lungna tah in kei jong Shiroi a kahung nom e tin office chu ahin dalha tan ahi. Alangkhat langa Elijah in ganhing chu lhadoh ding atile angonga chain a ahen jeh u chun aladoh thei tapon ahi. Hiche pettah chun lab sunga Doctor Robert chu ahung lut in Elijah chu akicha lheh jengin, ahivangin doctor pa chun, nang hi nache nge tin sa angonga kikelna chu lahdohna ding tin chabi ahin pe tan ahi. Doctor pan chabi ahin peh jou jou a chun angonga kikam chu ahin ladoh tauvin, hiche muna kona toldoh ding ti laitah chun doctor pa in numeinu chu lou apen, hiche lou hi ganhing hi twi lah a naumsah ding phat le twi toh nahal ding, chi jong nalhah ding ahi tin aseipeh tan ahi. Alangkhat langa Gilles jong chu ahung lut in ahile, gate a security guard pa in ID athum le Gilles in ID avetsah in ahile, security guard pa chun hiche ID chu akisem thu ahi ahedoh tan ahi. Alangkhat langa Elijah in hiche ganhing chu hiche muna kona pohdoh ding ati laitah in aloinu toh akisuto kit tan ahi. Hichun Jenda in Elijah koma, bol ngailou lou hi bol ji hih in, nangol le kicheh in ngol in tin asei tan ahi. Hiche pettah chun Richard in Gilles gari chu amu phat in ginmona khat anei in security guard pa chu phone aga bol in ahile, security guard pa chun Gilles ID acheck jeh chun phone chu apick up tapon ahi. Gilles ID chu security guard pa in nakli ahi ahet phat in meithal in ado in, gari a pat in kinchal in hung kum in, meichang naneh nom lou le tin asei tan ahi. Hiche pettah chun Russia te in rubber bomb ahin peh u chu akam in ahile ahung pohkeh in hiche room sunga mei jouse chu ahung mit tan ahi. Chuin doctor pa chun security guard pa chu lou ahin kapdet in ahile, akijam lhu jeng tan ahi. Chujouvin ganhing chu Giles gari sunga ahin hengdoh tauvin ahi. Ahung jamna uva Richard gari thah jong chu ahin tattal leh tauvin ahi. Richard in gari chu khama soldoh lou ding ati vangin alunggel toh ana bang tapon ahi. Giles in ganhing chu ahin puilut in bathtub sunga tui alhadoh lhon in, doctor pan lou anpeh ho chu ahal lhon le ganhing chu ahai thei tapon ahi. Chomkhat jouvin doctor pa in Elijah koma chi jong nalhah ding ti chu ahin geldoh in, chi chu ahin lhah le ganhing chu ahung haidoh tan ahi. Hiche pet chun Giles le Elijah chu akipah lheh jeng lhon tan ahi. Alangkhat a Richard lab sunga hung lut chu akimu in, mei hin sumo bomb pohkeh chu amu tan ahi. Richard in hiche bomb chu Russia ho sem ahi ahin hedoh in, hiche ganhing hi hiche lai muna kona pohdohna thei dinga Russia te in in attack u ahi tin asei tan ahi. Scene chomkhat a Elijah le aloinu chu Richard in a office a akouvin, hiche thilsoh ho umdan a hi ginmona nanei lhon um am atile, khat tenin jong aumpoi tin asei lhon tan ahi. Alangkhat langa Giles imut lhah kah chun ganhing chu bathtub a konin ahung doh in, cha chu Giles room lang ahung gai tan ahile, Giles mengcha chu amu in, mengcha jong chu ahung peng jeng in ahile, ganhing jong chu apeng in ahile, Giles in ahin jadoh tan, room langa ahung phei tan ahi. Giles room lang ahung gai gai chun ganhing in mengcha neh chu aga mudoh tan ahi. Hiche pet chun sa chu akicha behseh in ajam in ahile, Giles khut chu asukha tan ahi. Giles chun ganhing chu akham in ahile, ganhing chun Giles thusei ngailouvin alhai pai tan ahi. Chujouvin Elijah hung kile in thil umdan ho chu ave le lungdong lheh tan ahi. Giles in eini ding imacha lunggim dan, ganhing chu gahol doh in tin asol tan ahi. Chuin Elijah kipatdoh peh in ganhing hol dinga ache tan ahi. In bahar a neipa theater sunga chun ganhing chun cinema ana ve in ahi. Ganhing chu ahin puijin Elijah toh ahung kile kit lhon tai. Chujouvin ganhing chun Giles kisuhkhahna chu akhut langkhat in atham in, akhut langkhat a Giles lu chu atham le meivah khat ahung vah in adam tan ahi. Elijah le ganhing chu ahung sot um bom lhon phat in ahung kideidoh lhon in, ahung kingaidoh lhon in akipah lheh jeng lhon tan ahi. Chujouvin Elijah in hiche room sung chu tui alhah le tui chu adim jeng tan ahi. Hiche pettah chun in bahar a neipa theater a chun tui ahung vah in, in bahar a neipa chu Giles koma ahung in alunghang lheh jeng tan ahi. In bahar a neipa chun Giles koma hiche natam a tui hung longdoh chu akinna thei chan a nasem phat ding tin adalha tai. Hiche tui hung dohna chu Giles in agave in ahile, Elijah bathroom a pat a hung doh ahi ahin hetai. Giles in Elijah bathroom gahon doh le, ganhing le Elijah chu changman bangin manchih in kikoi lhon agamudoh in ahi. Chujouvin Giles in Elijah koma akhut kisuhkhahna le asam chu avetsah in ahile, akhut ana kisuhkhahna chu adam in asam jong ana thah kit tan ahi. Giles in hiche ganhing hi Pathen ahi hilou vang kihepoi. Ahivangin hiche ganhing hi ganhing kidang tah ahi tin asei tai. Alangkhat langa Richard koma Captain Wick chu ahungin, pungkal 34 kah a hiche ganhing chu naholdoh lou le, nanatohna a kona nakinoldoh ding, nakithat jong nakithat ding ahi tin asei tai. Hiche thu chu Richard in ajahdoh phat in alunggim behseh in office a pat in ahungdoh tai. Alangkhat langa ganhing chu ahin dan ahung kisumo sesuh phat chun, Elijah in vadunga nunglha lut ding atile, alungnopmo thim sesuh jeh chun akigel lha thei tapon ahi. Hichun Elijah in aloinu koma thil umdan ho chu asei le aloinu jong chu alunggim lheh tan ahi. Chujouvin Jenda in Doctor Robert chu aga call in ahile, Doctor Robert in telephone chu pick up tapon ahi. Aumdan hi doctor pa hi mun choma ana chedoh dan ahi. Richard in Doctor Robert chu ginmona anei jeh in anung ahin jui tai. Chujouvin Doctor Robert chu Russia agent ho toh kimuto in, akitepnau suhbulhing joulou phat in agent pa chun Doctor Robert chu meithal in akaplih kit tan ahi. Doctor Robert chu Russia agent hon tha ding ati lai tah in anung langa konin Richard in meithal a Russia agent pa chu ahin kaplih tan ahi. Richard chu Doctor Robert koma hung kikhin naijin, ganhing chungchang ho chu adongin, akileh kilou in abol tan ahi. Richard chun Doctor Robert koma thu umdan ho chu adoh in ahileh, asei mong mong lou phat chun namphun abol in adong in ahileh, hiche ganhing chu Russia agent hon akipoh ahipoi. Eiho lab a natong Jenda chule Elijah in akipoh mang un ahi tin asei tai. Doctor pa thusei chu ajahdoh phat in Richard chu Jenda koma ahungin, thu umdan ho chu adong in ahileh Jenda chun asei mong mong tapon ahi. Hiche phat chun Richard in akhut a kikhui ana lai teni chu abatdoh in alunghang behseh in ahi. Hiche phat tah chun alunghan behseh jeh chun numeinu chu nasei lou le katha ding ahi tin ajipa jong chu akicha lheh jengin ahi. Chupet in Richard in Jenda jipa koma thu umdan ho chu adong in ahileh, hiche ganhing chu Elijah koma um ahi. Ajeh chu Jenda toh Elijah kihouna ajahdoh ahi tin asei tai. Richard chedoh jou jou chun Jenda in Elijah chu phone abol kigot leh ajipan akhamin, Jenda chun abol thotho in Elijah koma Richard in hol lele kichih thei in tin asei tai. Alangkhat langa Richard chu Elijah room ahung gaijin ahivangin room sunga koima ana um tapon ahi. Richard chu alunghang lheh jeng tai. Chupet in Richard in banga calendar kitah khat amun. Calendar a chun Elijah in hiche ganhing hi twi lah a lhalut ding ahi ti hi ahin he tai. Richard in Elijah le ganhing umna lang chu ahin jonin, gil chu akhen in ahileh akipai lhu jel in ahi. Chupet tah chun Richard in ganhing le Elijah chu meithal in akap in, chupet tah chun anung langa konin gil in thingtum a Richard chu amaichang tah a ahin sut leh athimil pai jengin ahi. Chujouvin Gil chu Elijah koma ache leh, ganhing chu amutna a konin olcha chan ahung thouvin ahung ding tan ahi. Ganhing in meichanga akap khah ho chu athamin ahileh adam pai jeng tan ahi. Ganhing chu Richard umna langa ache phei jin, hiche pet chun Richard in ganhing koma, "Nang hi Pathen nahi," tin asei tai. Chomkhat jouvin ganhing chun Richard ngong chu akhutpeh in athat tan ahi. Chujouvin ganhing chun Elijah chu apomin twi lah a akichomlut lhonin ganhing chun Elijah chu akiss tan ahi. Chujouvin ganhing chun Elijah ngonga um dak chu agah tongkhan ahileh, nga bangin akithol mang jelin Elijah in jong kho ahin he tan ahi. Chujouvin ganhing chule Elijah chu twi noiya nomsatah a hinkho aman lhon akimun ahi. Hitichun thusim chu ahung kichai tai. Thusim hi nangainom ahileh like, subscribe and share. Aban video teng kimuto kit taute.